et kuidas siis kontsert läks ? Ma arvan , et hästi , väga hea fiil oli ja kui veel 20 minutit enne kontserti vaatasin , et no mingi ei ole väga palju inimesi . Täpselt kontserti alguseks saal täis näe . Siin rahvast on päris palju , kas te olete üldse nii suure publika sinna esinenud ? No niimoodi kindlasti mitte, et no on olnud küll nagu suuri publikud, aga nagu pigem saalis sees, et ma välikontsert sellist ei laanud, kindlasti suuri publik ma arvan küll. Laval oli just Eesti ainus sõjaväebänd, kuidas meeldis? Väga meeldis, olen suur fänn. Väga äge oli, õhusas, väga lae oli. Väga hea oli. Väga hea oli. Siiski silmale ilu, paneb uskuma õnnune, paneb meeldima valu. Minu mõelest mängisid väga hästi, et ma ootasin palju vähemalt neid, aga poisid olid väga tublid minu mõelest. Mis te arvate, kas inimesed tulid siia rohkem siis muusikat kuulama või ka veteranipäeva pidama? Kui täiesti aus olla, siis muusik on hea, aga ma loodan ikka, et tulid ikka veteran rohkem toetama. Mis toimub? Kui isegi teaks. Kas tulete veel? Taheti armees võtta. Tahtsin minna, aga ei olnud sobivat vormi.